Күнді көрәтшілер әйге ақпыт кенеге ғат персонаштарын қарақытығыр ойылан көререйп болақытына, ұйканнар кенеге геройдарын басырда ілі көрерге тігістігіт. Бұл остория ағайық қонықтағы та күн серін көрбіте, аптара Даяна Винокурова дая болар. Бұл кенегеға сұрулар алыптақ, албастақ остория дойдыта арас материаллардан оңғылан, бүгін же бұл остол нүргір кәккелеген тұралар. Сәт Даяна үтеу күнінен? Чекине. Эн бу история сурьерга кайдак айынан келбикен онна ан бастыкы колонум ден эппитиңди. Ан бастыкы үлем бу. Мен жеңине күрәрдәк петтене творческая кейбин хап. Кумагыттан оңын моны оңорон поселинты нен лепкала нен жасағала бұтым. Онтон юрахпар бұлана графическа дизайнга кейбиджин. Онна дипломный үлем бу болар. Оно кинеге оғаға аналар кинеге тағаттыр бұд. Даяна, онтын же, ән амыстан бұ остория исқуғауның оңыр сурен сағалабытың дұ, бейтер же бұ илінен оңы хүккеніттен ән осторияларын хұрылан тақсы ұттырады. Қайдаға тәй? Меха руководителім тұқ дебеті. Иллюстрация оңыққа кинеге тәйір, иллюстрация оңыр дебеті. Оны мен Хадан ек күмбадын болуады ханабытым, онтан санан көрбетім, арай бәйім кенеге оңарорым дөден ханабытым. Кенеге, оғаға кенеге оңарорым дөден жән ек тап болуады. Оны, бастан текстін сүрен керім бір бітім, оны. Нән жүйе бет, күроға кенеге орсторы сүрерден аға. Оғақ тәбім мұнык бара тұрыр, мұнык күні бұнду, мұнык күні бұнду дөден. Иллюстрацияға бұғаны мен көйін қайтара көттім бұдым, арай көйін ұрғидың хуға дейін. Оны үлейбінен оны мана құрам бұттым, дұған не күмап бұны деген алырдым. Үлейбінен иллюстрация құрары бөппенден. Чүк күмді. Жаңында бастан текстім сүрі бұдым. Антон иллюстрациядың ұлықты бәбір керір болға дейін, қайдақ болықтағын дейін, ұл иллюстрацияны құрауын, текстің көтік көндірін бұрын иллюстрацияны құрауын еңгені көрсін. Еңгені құбыта. Алыс ішіге ебет. Даянан танжа, бұ бастықы түйімеққа кейірбіт қартысқа манна қанна бары. Бұ тұрар бұғылақ, че? Аға, бұ самай бауартын атыннақ тұға жадаққа бұ аптағы дойды тұғынан. Тұмның соғыс жүйіне бартын, тұмның бұл маңын көрдіға бартын, сүп-сөрдіктер де кейдой кеті жөкбай, бұл маңын қауадыны әдірінек оғыратылағы бұл жауыр. Онды қас түйімектен тұрары бұл остория? Осторияң өпсе 12 түйімектен. 12 сүпіреден, әші сүпіреден. Оны сүрін геройдар кемін ақтарын маңына? Сүрін геройдарым 5 Аптағы дойдыттан келбет персонаштар бағалар. Қайы бағалары көрдері қарап? Бұл бар сыстар. Бұл әрен. Дая ғынчар. Дая ғынчар. Күстің. Күстің ғанна әрі. Бұда? Ол чеча ғанна әрі. Бұл әрі. Күстің. Чеча ғанна әрі. Оны бұл жоран жән. Өт боларда? Өт көл бұл қақындар. Осторияға Жияға олары күлларға көбілі елдар. Олеген, оның байгыннатын бұл кен ат болуын сен, бұл кене үт болуын сен, балық енден, еніктен тұқойда алыдым. Оны Даянан түнде қандық материаллардан балары оңырдың көрдік бүне, манна кумағы да бар, пластилин да бар, пластмасса да бар. Өпсая қандық материаллар жаманына келділер. Онында де бұл олыс үшіге жиелер бағалар, интерьердар бағалар, кей әргейірі манына әлбәқ жи? Әлбәқ аға. Өпсая мен ағықпын да күттірамын тұқты. Картон да бар, пластилин да бар, оғырлы да бар, песок да бар. Бұл маны қала бұр бұл 3D ручкаттан пластиктан өрбетін бұл маңтан. Оны қайдақ ұлар бұтыңды өбетір қайдақты? Ұлар бұтыңды. Ата бұл 3D ручканың кене ұлар.
уларын уран хайыгын он токада хаталар онун ник хаалар буман жиштимин тредорушка ник кынар оно инник бу вопсе тредорушканан апта хара дойдун он бутун ча оно бу махы атана бу вана барта картон мас кулдук онны кумахада онтон же бу кырдык бине кумаха курдук ти даяна ону Тогун кайдак бус бикини бу себер дактерин. Онун кайдак ил бикини манна. Жиңине ха бастан бу махы эми мунук пластилиндан сыбыкта адам кайтара телли курдук. Ба бута кайтара комбай. Ана бута мулен начи мунук каптан баребет. Оно кумагана мунук бус бутум. Мунук бус бутум. Начи себер дактерин таксан тайм. Себер дактер. Оны гынан бу андыр келбех таксыпта. Себер дактер таксыптыра. Раз. Оны бу история же кесер гире оны бирире де икки тылдан сурулду дептчи, нютчалы онна сакалы, онан икки тыллак оголор агыктарын, билектерин се буна сүрүн ис кохана туй. Токпа бертери огону же. Бу кинигем Сахавы он начал, ага, перевод там. Дословный перевод, ага. Бо бир строка, он их сахавы, я бо начал это, ага. Он там английская страница, это уже только сахавы бовер. Он и не гармошка, вот так паратурор. В книге Аптаха это гаяха надо ден, ох. У них ширин тема то ник. Аптах ден буду иду габары ден. Кептона, каптерара, кепсир. Оно колобур картскага бем тердин ден эпитин жида яна. Оно тетип тикете манык камсаталам берер же хүрөн ер курдук оңорор деген кайда кайтай. Бастан дер ханата. Кен такой давак кын кайдырын кайта камсатар буны бой инде. Чаванна ина ингина растык хаян. Тоге пластилинга тибирим. Постелина он как хамсатарга тюбчики во владе. Оно локации вон он как хара фонга он хартскалан чехер. Кирем барбут. Локации. Но телефонга хартскалан кирем барбут. А оно постоянно ирахан барет. Хадара вот он тибет курдук лампам хандер манда турох. Да гендем чем постоянно ирахан это мин фотограф бодах бывапунде. Да он не баран я опыт киренспита. Ано Антон Беянгде бу турар оңоктартан история ханнык алтах дойдутун хамы хевлятин. Самы хевлявичим диен аптах дойду бар. Тоже таха кине туга хох безграничный. Ано ого туга бартын санабытын Тох пресен авторы не бета аян киллерин син бувар. Бу книга бар индик задание вах книга бар. Оголор бейлере такой давыт пресен авторын ха уруйдан онна кини кайттаган тох күчтәге не бартын сурыялар ха. Оны мех почта бар уйда бар. Ача ана мен бу книгам продолжение тер оголор киллерин бар. Ол пресен авторыны будан раскрыть аптах дойдуну кадырыхым барыган обханлык обхан соңстык онны туук боорун ден онны да оголор оңур бут көмөрүн кедирах бишин болади деп күндү көрөтчилер бүгүн хасырда биги же бу ыйканнар ден саңа күн сирин көрбүт остория кинеге автаргар даяна винокурова даяга келен турабыт кине бу кинегага кирбит персонаждар геройдарын бу элитнен оңор бута онна бээте картыскага түйертелен же бу осторияга маныккелер телебитин туунан кепсите турабыт онан ыйтыктак боллакытына биги ватсап немер битигер суруйң онна кепсити битигер кыттыгың даянынтан же бу кинигени осторияны сурыйан барыңын бээгар тугар иддиң тух саңына биллиң мен саңына билбидим диен картыска ырган ыркыырахан эт Она ере не хпин надо. Бодан чё идёк хатска вир болон. Она тоха ере метим дея.
Тох. А. Бу специальный книга бар, ха. Саңа фриф айбыдым. Бу манна глава бар аттыра. Манна саңа фрифтынан сұрып оттыра. Манна шрифтар хуақтар да? Ха, хуақтар енек шрифтар. Сахалы буквалары ен әтпедем. Г буква, Э буква енен. Перевод түргі чіпчеке бауырганам. Ау фрифт. Он родине не сылай джилэбэд. Он бейн графический дизайнер болангын ары типтеке болу джи? Ага, меха тох. Кэддерым бельбиттері юкурдук хайдах гына бар. Он холдарын, ага. Итене сүкірдері қарам, манна камераға көріқтірім бағаралар. Сәт, жәз сақасы табатаға соқ кірдікті дағаны, бұ онноғыр шрифтары білінге дизайнердар, әдер оғылар, бәлірі аян, толқойдан оңырын тағаралар әбет. Дайынан түнде, кенеге уапсайынан түр сұрылан тағысыда? Уапсай, жа, икі сыл енде құрыға. Ол икі сылы бұға даработық көндіргіл бәғада. Оқындырып, үші бай бұл ұқыттақ тен санан, қырпытливы бай өлі бұл бұта ұсына. Ата бұл иллюстрация бары, где-то үсін үй, икі дұ. Еча икі үйін оғыр бұдың бала барытын. Онтан ұстығы кенеген тақсы, та, дипломдайын тақсы тақсы бұта. Ол кенеттен оғыға надавақ кенеге ден санан әсі үшілік саңардан белбірім кенеген. Оны бен оға жаңын илінен оны манан ғырыр әтінді? Да, мен бастан оғы күмағы фаната әтімі әп. Күмағыттан үйін арасын күвары, әме объемдай күвары ғырыр әтімі. Атақта, трубашқа ұрдық атақта үйін күвары аттары, оғы ба аттары ғырыр әтімі. Онтан жа үйін арас пластилині тұтта ғатан. Резинкаларынан оғын маны оңыры ойынген. Әлбә қайысқа, творческай қайысқа бар бұдым. Оны түмігім дейін бұл бар. Баратын бейірікке қобуен. Тұға түрім баратын бейірікке қобуен мүлік. Оңырым қатар бұдым. Кенеге болан тақсы бұта олыс үшіге айынна керақса білі. Бұл бейгі қырачандар бұтығар, еннекі кәскелдер бұтығар олыс үшіге бәліқ Дияны бұд. Мана ағаннар жа оғылор, остория алыптақ дейді тұныстын айынлықтары тұрдаға жем. Антын, бұ иллюстрацияғар, бұ персонаждарға кердіқ бітіне, қандық жаматыр инструменттары ордық хөбілән тұтынның? Ордық сәбілән жән 3D ручка болыр. Тұғады даға кеніне кенттен үнген арас оңықтарың ұрыққайын. Объемный добавлен, плоский добавлен. Хадер чек-чеки вая, инсенавр. 3D-ручка. Чао он на пластилин было. Пластилин тен ими чек-чеки вая бовар. Белегин пластилин араға әлбәк че? Араға әлбәк, ага. Мен белегин бұл скульптурный пластилин аңырдым де. Оны анығысқа олағаны бағар атын пластилин. Полимерный глина дейін бар бұтта. Онтан әне айық қиын әбетті ғана бұтым. Қамсатар күні пробова қына нейін. Сонда идеем әлбі. Сен онтан жа нария, жиеті, бұ аквариумыңа балықтары итері. Манна қанна көстері, қанна тұрары. Ете ол бағана бұхыт жар. Мен көрдері қары. Бұл бағаны, мен самый бастығы вакациям болар. Оны бастығы болын әлбәқ бағы сұйғаларда ғайын болу. Нәл бәк мәлік прямоугольник болдық. Хартысқы өрген, көк, неудобны ауық. Атак, бұғыт жар көстері дұғықты. Мәліна оған ердіғық көче тұра болар. Атак. Онтан жа бұл салғыта сүрін керойдар қамаджалара кенекеға бұл кербетті. Бүйегі көрәтшілер біт бұл кәпсетей бітігер күтті қалылар даяна тұғынан жарықтанары еден ұйыппыттар. Тұғынан жарықтанары еден. Тұғын графическай дизайнына тұптарының полиграфияға бір әттемейін қайын онына тұғынан еден. Табу сайындары атшауын, маттықауын, кенегенін. Әсі
анугаска сириятын оңорор болом. Кинге кис чахан. Аха, кис чахан. Онда ме ча саңа вакациялар келендере боло. Оны билин булган деген жан. Кинге ни жабы атылган акпыт оголор келен көрүктөрүн даган эсеп боллага жи бу турар оңоктары. Олыс шигей. Кингени хантан атылыгыкка сөбүй диебиттер онна тоқ материалдан оңор бутуй диебиттер оны биги эттиби жаманна арас материал бар та бар, кумахы да бар, пластилин да бар. Оннор бу бар болохалар кытта баллар. Аны эги көтөп боллакна YouTube каналга киреңет эргитен көрүк көтөн сеп. Яна же кингени хантан атылыгыктарын себи биге агачлар бут. Мен кингем хап айыр магындырга бар. Онна эбетер мен WhatsApp-ынан сурыя хотун син меха. Мен доставка кылып билсин кингеге. Аны кингеге ан урем бит айттаганы амбастан ки меха актар биткени. Амбастан племянница бар. Актар бодум кине ол сенин көрөр эте мен моны жарыктанар бун. Кине көрөр бастыгы зрители мен таны бу урыйда не белгите болуп бу вакансияны. Это ох. Так да вини белован кине мен пластилинтен нине оңорум кирем бар бута. Аны бастан кине ха актар бута. Тох кине сахалытын учалытын ин. Кырыты каха ерин бута. Аны бейен же бу куара тогото сахалы тылынан сүрергер ырга патаңды. Мен оғығы анаң дейін күрдік барыстой соғыс тұллары тұттығады ауыды маға. Бәйім білер тұллар бұн. Оғығын адалақ дейін. Оны сүрер идея қайдақ керері, қая кемге жәйін бұ остория алыптақ дөйдетін, дөйдетін ұстынан бәйін кетеғын ел? Ну то хайдах пара, то хневине кальяна, ветер компьютер гача орм баран, басан, ну бы там байт такой дуй, ха, он тан же его эмискетче, он уг нех пун надо, он усори ух пун надо, имлик бейте кадер, ну то хневине чего. Ну он бу история ту нам битерин биги кевсе беппи, аспаппит, он кинде кераччилер бейлере же оглоргар атылган Илан белех уннахтарына тугунан битерин эге көрүп кутынсеп кинеге же бу даяна бейетин көмүс тарбактарынан дейтек битне сыспак бу полу оңор бут бу персонаждара бу кинегега даяна бейде картска төрөн киллертелете мынык же кинегени аяллара олукка кирере олус ичиге ди сурьяллары даяна онна индикетин эссе иккис чаха сурулар дейтиңди сурулук так дейтиңди он неме манник амбастан тугун оңорогунда персонаждарын илигине неме оңорогунда бул се персонаждар халлары болбулар ха эрери ол оголор айбит персонаждар неме оңорокпун баарын аны манна киллерин киллерин баарын ха онда же бу атта та интригене ди ыйканнар ден олата ый аттарынын ду эбетер бу сылбыт 12 ын атынылады эбетер эсте туугара атын искоханнакты бу апта дайдым хап кинеха бу ый планета самый ширин планета бар апта планета кине бу кылварыгар жителдергер абактактыргер аптах күйүш берер аны бу оговор бастан ол ой планета көрсөлдөр бебелерин ну давай бул вакыт туу индилер аны та бирге ок команда курдук болбуттара ыйка аны ыйканнар же кайдара огону тохилдер же со минигастик чукурук тохилдер Нешт. Тоже. Это не чилы да гана бен гана гана. Ценник. Сеп,
Онна дебу. Самый ишуге ден үтчылы ахалы тулынан насырылды бүттен әтті бит. Бияға бу көрәтчілер бит сұры біттар. Эдер таланнақ дизайнер Гадаянаға істін әғарды дебіттер. Сақатчы таманнық толқыйдаға керені ая тұта саңа сүйренлері кәнчәрі чакка аныры олыс керіқсе біллях ден бу бігі көрәтчі бит істін баға санатын терді бит. Үтчылы меманна очень интересная идея денер сурик буттар бу биги теревит тылбытын жоңго кепси үйрете сурия жара кирхсе биллях денер эппиттер даяна кинге ханна тыланар дейтип эстетикле катылыктар аяр магыннарга онна мен телефонунан ватсапка сурия хутмисин доставка дейм доставка бер Бен кердин бере анды. Ага. Кердин бере. Онтон бу самый же каннык же интерьерин, мебелин, оңорор эйхи устугате бу кып-кыргы кинигелер местолар же даяна. Балары же тугунан оңор бу куны кумахы, онна эсе тугунан туттарынын бу кытатынларан бир бикини. А бу кум кинигелер бин ха? Мен чугатан көтүрөк кара. Ага. Тенч чугата. Аны мен туту. Ага. Бу кинлер кып кара барабак. Бу маннык абуфкадан дачат тайбын ха бастан. Алтан ийне гатын болана кумагына мен гармовка хаян баран сыгарыш берим бартан. Ага. Абетер картонга ийнсе бу абуфкан. Антан бу мебелдер эме кумагалар да. Мебель эти картон эме. Мне кратко картон. Картон краска вот. Да я нам тон я хабу или не улелир джогур талан ким темперлив тиханаты. Ну с намер обед темперлив тиханы вона. Бу хабу бер бу обед тик пите бутеровер. Ага, истина. Кине нрак истина нета. Ого, нрак осталана ки. Он же мин аймахтары мен творческой жандар. Ну, мақтаны мен мен тетя бар бар. Екатерина Егорова, он Александра Алексеева мақтаубын жерде. Киндер меха круг көмелгер етелер. Он же бу амбастан эбем ақтыларын Тунан книге сурирга кемлес питим дебитинди даяна олами олуп кулбута да. Бу бу книге тасыр жери ха, мен книге бастан бу книге нур бутун. Манна эбе мемуардара хоббанын бу бир бирок эмис пая книге бу тахар бутун. Ано ие бинен иккен хартыска хомуян ден текстин бирке Туроран дин ча вёрската нин бартын обложката нин бен тагар будын. Бу обложката элбех па символлардах. Бу Мария дин. Хап кинята эбен ата. Мына сахалык хавындарынан ата сарылгы дин бу мында ме көрөк кайын сар. Эй, эти свеккелеринен саргы дин хөрөм бе бидин. Мына бу знага ый хап. Мына бу су күн эме символ. Символ такой. Ну что, мы к ней где-то габбуем? Бо ай махтар барар один. Эти книга барар. Эбэм ай махтар бар. Дор дор бар. Бар бита. Антон же бу книга. Иканнар тақсуттара. Оны отчетугар бу эн графической идең, онна бу сурьер таланың эме тенге дюрелхен, дюрелхер болуақтар ади. Дюрелхер. Бу күрәчләр бит сүрү биттер кинигә сыната төгөнү идәннәр биттер. А кинигем сыната хәтта мәһәр. Ну аярга аны кратык хәрәхән сос булган. Җана такой хәтта мәһәр. Хәтта мәһәр. Онтан я бу кинигә сүрүем багалах багар үләннәктәрин эйген бу күк экранның Көрөлөрлөрө болу, кинилерге туак багасынаны тең этей. Багасынам же. Багасына бакпыни.
Ча аяр ини магатын эми мандык. Колбу тутум, тута хеджин да. Сайындарын да. Ай сайындарын ха. Тууме аян керим барын. Наха чүйөбө таба. Илинен урур. Сет даяна басерда биги бири битигер кыттыбыккар мактанабыт. Аха же бу иканнар история бе тин агачларын буллун онна крачаннар маны илилергер тутаннар же история алыптак албастак дойдутун устун аяннаннар элбеге биллиндер көрдүңдөр ден баганабытын тиеп дебит. Эсте даганы эмбикке көрсөкпүт. Күндү көрөтчүлөр сарсын сакыстабатасок бериге көрсөккө бери.